How are you guys, back again with me, Sasmina, dan kali ini kita bakal bagi-bagi tips tentang kamera. So this is the tips for you. Nah guys, ini balik lagi sama gue outdoors ini, dan kalian tahu kenapa? Well, balik lagi ke topik kita. Kita bahas tentang tips tentang kamera ya. Kalau misalkan kalian pakai Sony gitu ya, Sony yang lawas-lawas gitu ya, itu biasanya kalau misalkan ada gerak-gerak, kalau misalkan videographer nih ya, kalau fotografer sih nggak masalah ya, ada suara kerincing gitu. Nah itu dari kupingnya biasanya, yang buat strapnya gitu ya, dia itu kan dia goyang-goyang tuh, dia metal gitu, terus loose gitu, jadinya menimbulkan suara gitu ya, kerincing gitu. Nah kalau misalkan kalian agak annoy sama suara itu, apalagi videographer ya, kerasa banget kalau misalkan kita butuh dialog gitu ya, terus ada kerincing gitu ya, itu nggak enak banget gitu ya, masuk suaranya bocor men. So this is the tip, this is what I do. Hey guys, gue balik lagi nih. Ini gue udah sama Sony A6400 ya, dan seperti kalian tahu ya, kalau Sony A6400 itu dia agak berisik kerincing di sininya, karena memang desainnya dulu tuh seperti itu ya, agak annoying gitu ya bunyinya, apalagi sama videographer gitu ya, karena videographer kan biasanya ada gerak-gerak gitu, kadang harus merekam audio juga gitu kan, dan ketika suaranya ini masuk ke audionya, maka itu ada disaster gitu ya. Gue pernah ngalamin itu men, believe me, itu nggak enak banget ya. Dan balik lagi sama triksnya. Ini trik yang gue pakai adalah kita pakai O-ring men. Ini adalah seal gitu ya, ini ada berbagai macam ukuran, dan ini harganya cuman 25.000. Kalian bisa cari di online shop, ada banyak di sana. Dan gue pakai yang ini ya, yang nomor yang ini nih, yang kecil ini gue pakai per kupingnya ini dia 3 biji ya. Jadi gue masukin sini, jadi si O-ring ini dimasukin ke sini buat ngehambat dia agar tidak bergerak gitu ya. Nah ada juga trik yang lain, ada yang pakai, kalau lihat di YouTube sih ada yang pakai buat earbuds gitu ya, ditempel di sini sama biar nggak bergerak. Cuman kalau pakai earbuds kayaknya gue nggak tega gitu ya, jadi gue mendingan pakai O-ring aja gitu ya, karena emang fungsinya sealing gitu ya, jadi emang lebih enak aja gue liatnya gitu ya, nggak kayak earbuds gue dipakai di situ gitu ya, nggak aneh-aneh gitu ya. Well, sekian tips dari gue ya, itu semoga bermanfaat buat kalian. So gue pamit, sign out. Gue harap kalian bisa subscribe, bisa like, bisa share, do whatever you like. Just support me, okay? Don't forget that. Ciao, see ya.